Omu ngaro aha yoona kandi nk'amashabe n'abazaire mweteire omu ngaro. Mwebare munonga, mwebare kutuheereza abaana banyu, kandi Mukama akatuheere emigisha. Egi teacher yabagambira ebya Honorable Anna. Honorable Anna Tumwine tarimu, director waitu w'eishomero eri, babagambira tarimu, ari Nairobi, kwonka nagaruka ekiro ky'eriizooba, nibaija kuba bari omu muhanda, kwonka takabaasa kukwata chance egi. Abaire nayenda munonga aba ariho, kwonka emirimo ya gavumenti tiyamwikiriza. Kwonka ebigambo ebi mwahurira, eki tikyo ebi yaabagambira, naanye nibyo yangambira. Naayenda kubasiima munonga, mwebare kumuheereza abaana baanyu, kandi naabashaba mwongyerere kimwe kutuheereza abaana. Abaana baanyu ebigambo byona ebi tikya nk'oku yaabigamba nikwo kiri. Eishomero ryaitu nimukireeba rigumire nirikura, nituruga aha daara tukweyongyera aha rindi. Ebigambo ebi tutwire nitubibagambira emyaka mingi munonga, tukubagambira ekirooto kyaitu. Ekirooto kyaitu nka ba dayirekita n'eky'okuhitsya obuheereza burungi haihi na community egi. Ekirooto kyaitu n'eky'okuba one of the best schools in Uganda. Kabasiima munonga. Mbwenu abantu aba community egi, ninteekateeka eki mwetenga kukyehabura, mushabire eishomero ryanyu murihagire, ahabw'okuba obuheereza bwahika haihi nibuba bwayambiirwe omuzaire. Abaana baawe kubateeka aha bodaboda orikubasindika omu tawuni omu mashomero marungi, nooba waamuteeka omu bwire obugumire. Haine eizooba rimwe nkaba nindeeba akaana kato nikaruga aha ishomero kashutamire enyima aha bodaboda kariyo nikagwejegyera. Owa bodaboda ariyo naavuga kwonka akabebi ak'enyima karuhire kaasiiba aha ishomero, ku kaashutama aha bodaboda oturo twakatwara. Mukama asiimwe munonga. Naareeba nk'omuzaire naakwata aha nda naamanya akaana aka nikahikayo. Owa bodaboda we ariyo naavuga sipiidi ye, kwonka akaana enyima kariyo nikakora ki? Nikagwejegyera. Ekyo nikireetwa ki? Nikireetwa eishomero rirungi riri hare, kandi omuzaire naayenda omwana we akore ki? Aze aha ishomero eryo. Ekyo nikimanyisa kuri omu area egyo omuzaire yaatwiremu harimu eishomero rirungi, aka akaana kakaabaire nikaza aha ishomero kagaruka omuka kataine challenge nk'egyo. So n'ahabw'ekyo ekirooto kyaitu nka Trust Primary School n'okuhitsya obuheereza omu community. Mbwenu abantu ba Rwetondo, eishomero eri n'eryanyu, murikunde. Muritemu amaani, murishabire kandi murimaketinge, mugambire baneiba banyu. Eishomero ryahikire aha, tihariho nshonga ahabwaki noteeka akaana kaawe aha bodaboda kugyenda mpaka omu tawuni kuriya. Hati akaana ako kandi nimmanya nk'oku naakareebire, nikimanyisa abaana baingi ba bebi tibagwejegyera. Nk'oku omwana asiiba nairuka nk'oku murikumureeba naaruha. Yaafuna akaanya akashutama kurungi, oturo nitumutwara. So eishomero eri n'eryanyu aba Rwentondo community, mwena abari around, nimbashaba abaana mubareete, kandi imwe abatwire abaana, ebi tikyakigambaho, mushashure esente omu bwire. Eki yaagira ngu mushashure omu holiday nikimanyisa omu holiday nooba waatandikire kuteekateeka aha school fees z'omwana. Otakaba tempted kuteekateeka ngu noija kuteekateeka aha school fees eishomero ryaheza kwigura. Nikichallenginga. Kwonka waakiteekateekaho omu holiday, school fees okazironda omu bwire obwo obwa holiday, omwana yaaba naatandika, naatandika na ka school fees. Itwe, nyowe n'omukyara wangye Honourable Anna, turi abazaire kandi niitwe tutwire nitushomesa. Amashomero agamwe agu tushomeisemu. Gabaire gatangwire. Waaba otwara omwana holiday yahwa waaba omureeta kwija kutandika eishomero oshanga geeti bagikingire bakukushaba ka risiiti k'ebanka banka ku oraaba oshashwire ku oratashashwire omwana nomugaruzayo aha izooba eri waamureeta aha ishomero ery'okubanza. Mbwenu bantu ba Ruhanga, trust nimugimanya, trust n'omuzaire etwire neyakiira abaana kwonka school fees nizo zikureetera eishomero narwo kukora kurungi ahabw'okuba akasente kaaba katariho mwaba mutatwire support egyo naitwe nitugumirwa. Mbwenu nitubashaba abazaire mugyezeho n'amaani gaanyu mureebe ngu akasente aka ni kakye waaza akasente aku turikubashaba abazaire ni kakye waaza kukakompayaringa n'amashomero agandi. Agamwe nitugakiza n'ebizimbe, nitugakiza ebyombeko, nitugakiza ebintu bingi munonga kwonka waaza kutwarayo omwana Noshanga eishomero riine bulooka ekyombeko kimwe nka kiriya nk'oku orikukireeba ekyo. Kwonka kutwarayo akaana kaawe, nibakashashuza school fees emirundi etaano okukira eza trust ezikushaba. Kandi tutangaara oshanga omuzaire yaatwima omwana kwonka yaamutwara okwe yaashashura esente ezo. Kandi education ei turikuheereza niyo emwe. Mwahurira bwa Bebe burikurahira, burikurahira obu baahindura obwebembezi bwa Bebe bwa nasare, mwahurira orujungu oru. Oru orujungu tikikwate, titurigira ngu akozire practice, orujungu barwine abaana nibahurira ku bakwija omu kooko. Mbwenu nyowe nyine ebigambo, nkaabaire nyine ebigambo bingi, kwonka nk'oku baabagambira, Nyowe ndi omuntu w'emirimo mingi munonga, nambwenu nkaabaire naahikire omu mwanya ogu orimu nshemereire kuba ndimu. Kwonka n'ebigambo ebyo, ekirungi ebi tutuura nitubagambira, development mwagireeba, nasare yaitu taamu erikwija twarugayo omu mbaho zaitu kuriya twija aha, noija kureeba improvement nyingi. Mukama asiimwe. Abazaire ba nasare engaro mukabire nimuteera ezikukira aho abaana banyu baruga omu embeera etari mbi munonga kwonka hati baija omu mwanya oguri murungi munonga. Nitubaraganisa mwaza kwija taamu yaaba netandika nimwija kushanga n'ebindi ebi twija kuba twayongiireho nka ka paint n'ebindi. So nitubashaba abazaire, nitubashaba abazaire mutu marketing okwe mugambire bataahi banyu bateereze abandi. We are here to serve you. Ni service tukazibareetera n'ezanyu eishomero n'eryanyu murikunde murihagire murishabire otakarigambaho kubi ahabw'okuba baakushaba ka balance. Ahabw'okuba obundi omuntu naabaasa kushanga baamushaba ka balance eishomero arigambirwe kubi kwonka kandi ahandi ho oraatware omwana waawe baaba batarikwija kumukomesa nibaija kukushaba esente ezigumire. N'ahabw'ekyo mwagira eishomero ryanyu. Tinkwenda kutwara bigambo bingi, twaza kudediketinga ekizimbe kyaitu eki tukishabire tukiteeke omu mikono ya Ruhanga, abaana abaraashomeremu baheebwe omugisha barugemu abashaija n'abakazi b'amaani omu iziina erya Mukama waitu Yesu Kristo. Amen. Nza kushaba omugyenyi mukuru na n'abandi tiimu tugyende twemerere hariya tushabe mbendeze omukoro murungi abaana n'abashomesa mwena nimbendeza eizooba rirungi mwebare activities zigumizemu mwebare munonga. Thank you so much. Twaza kuhika. My name is Allen Atwine, I'm the head teacher Trust Primary School in Rwentondo. I would like to inform all parents that Trust Primary School is registering children for the second term this academic year of 2026. Why would you want to be in Trust Primary School? Our school is very spacious and very conducive. You can never find a school in Mbarara with all the facilities like Trust has. First and foremost, we have all facilities and infrastructure for sports training such as fields like football, netball, volleyball, badminton and other indoor games like chess, ludo and all the ICT games of videos and ICT integration. I would like to invite parents to bring in their children to enjoy our wonderful facilities whereby our classrooms are very big. We have a very conducive environment and we have a library, we have a computer laboratory where our children learn ICT. We also integrate science in STEAM, that is science, technology, engineering and mathematics. Then we also are excellent in academic. You can follow us up on how we perform in PLE. All our children are very perfect in handwriting, in question approach, and they are very skilled in handling the academic content of every class. Then we also have extracurricular activities such as clubs. These clubs are handled in our different club activities like gardening. Then we have clubs like home economics. We have a very well equipped kitchen that has an oven, that has pantries. Our children love baking. We train them skills like flour making. They make items like beads, liquid soap. They make even the bar soap. They can even make tomato sauce. So we do not only train children to be academically excellent, but we also give them skills, hands-on skills that can help them make it in life. We also have Christ-centered learning, whereby every morning at Trust Primary School, we handle devotions. Our children pray, they recite memory verses. They are very good at the Word of God because the Word of God is the beginning of all wisdom. That's what the Bible says. Then we also involve our parents in most of our activities. Every time we always invite our parents to different activities like parenting sessions, like PTA meetings, to mention but a few. Then lastly, we also have community engagement activities whereby we go out to churches, even radio stations. Our children are excellent in expressing themselves. This we do through our debates, we do through prefectorial speeches on every assembly. They communicate every chapel day. Every Friday we have our chapel day where children express themselves, lead praise and worship. They are very excellent at communication. So we are not only raising academic excellent children, but also leaders of tomorrow who are confident, who are God-fearing, who are honest, who have integrity, and above everything, all our children are given the best in skills. No child lacks a skill. Lastly, but not least, I'd like to inform you that the office is open throughout the holiday. Kindly bring in all your new entrants and register them in this beautiful school. I wish you a very good holiday. Let's keep safe. Our children have holiday work. Let's do that holiday work and make sure they don't decline because they have ended the term strongly, performing very well. God bless you. I remain Atwine Allen, head teacher at Trust Primary School.